E parti positivo pa ku korte ta ku tur kasonan ku mester a wòrdu tratá na 2020 a wòrdu tratá. Nan por a wòrdu aangehouden na komienso, aprel nei, maart, aprel, mei, pero despues e resto di aña tur a wòrdu tratá. E tur kaso penal di personanan será na 2020 ku mester a wòrdu tratá dentro di tempu stipulá pa lei a wòrdu tratá na ora. I tur e strafzittingen di e personanan será a bai dor via videoconference. Tratamentu via videoconference tabatin su retonan manera meneer Keltjes a djis bailanti kaba i vários tratamentu di kasonan a loop uit, e kasonan penal, dor ku por ehèmpel bo no por a komprondé otro bon in het begin òf e sistema ta kai, pero aktualmente mi por bisa ku e ta bayendo hopi bon e tratamentunan via videoconference. So loke nos ta hasiendo via videoconference awor kinan ta por ehèmpel bo ta trata un kaso penal, Aki tres siman ta uitspraak, anto nos ta duna e uitspraak via videoconference. Y ora kier no tin nodi trece e personanan na corte pa bin tende ta kico e decision ta. E ta e tin su praktische, ja, e tin su voordelenan, no? Un punto, un punto positivo tambe ta cu door di e pandemia, manera meneer Cross a despailante caba, cierto proyectonan cu tabatin pending, a wòrdu opgepakt. Por ehèmpel digitalisering, rollen, indienen van verzoekschriften digital. Esei ta kosta ku por ta dor di e pandemia e lo no bai, e lo no wòrdu reglá asina lihé. Pero esei a a bai manera di un stroomversnelling. Tambe traha na kas. Por ta si e pandemia no a bini, trahamentu na kas por ta, no ya nos ta kusa pensa riba esei kaba, nos ta tin pensamentu pero e lo por ta no lo bai asina lihé, e no wòrdu reglá asina lihé. Den e jaarverslag tambe por a lesa over di Caribisering. E manera boso sa caba, Hof tin e maneho pa atrae hues local van lokale afkomst. Esei no kier men ku e persona mester a nase na Aruba, por ehempel. Pero e mester ta ingeburgerd na Aruba, Kòrsou of e otro isla dor di e tempu ku e ta bibando aki. Of e mester sa e idioma. I nos kultura, etcetera. Aktualmente, manera boso por a lesa den e jaarverslag, 50% di huesnan di Hof ta lokal. Korte di Aruba tin sinku hues lokal, ku un hues komisario lokal, total seis. Na sèptèmber e aña aki nos lo haya un hues lokal nobo, pues e ora nos lo tin total seis hues lokal i kuatro hues di Hulanda. Anto por ultimo mi ker a papia over di e kasonan ku a tòg spraakmakende zaken ku a tuma lugá na 2020, kasonan interesante, por les'é tambe den e jaarverslag. Ta un par makoi pa mi trese padilanti awe ta entre otro e kaso Larimar na Sint Maarten, unda un politiko TH a wòrdu kondená na 60 luna di prizon pa a tuma kasi kuatro miyon miyon kuatro miyon dòler na steekpenningen, plaka bou mesa. I witwassen di terenonan. E consultant ku a fungi komo tussenpersoon a haya 36 luna di prizon. E eks direktor di un kompania ku a paga bon a paga plaka bon mesa, laba plaka i falsifiká dokumento a haya 12 luna. Dos otro persona ku tabata involukrá a haya taakstraf i but, 20 mil florin, pa witwassen di dos tereno di e polítiko i ku tabata kumprá ku plaka bou mesa. Esei ta e kaso na Sint Maarten 2020. Nos tin un otro kaso na Kòrsou, kaso di baby Imani. E baby a nase morto, anto e mayornan kier a dun'é un nòmber. Anto nan a bai senso, nan a bisa, no, e por a nase morto pero mi nos kier dun'é un nòmber. Anto senso na Kòrsou a nenga. Anto e mayornan a gana e kaso na Kòrsou, ke men si bo un baby nase morto bo por, bo tin e derecho pa dun'é un nòmber. Na Aruba nos tabatin e kaso sumario di Aruba Off Road Foundation kontra Parke Arikok. Parke Arikok a kari e kaso ei den kort geding en sentido ku voorlopig ATV's no mag di drenta Parke Arikok. Anto por ultimo nos tabatin e kaso di enkuanto pareha di mesun sekso unda Land Aruba a pèrdè kaso. Korte a disidí ku paisnan ku ta aangesloten na e tratado, e Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens, no ta obligá pa regla ku parehanan di mesun sekso por kasa ku otro, pero mirando e tratado, E pais mester ofresé ofresé nan un alternativa igual ku matrimonio, por ehèmpel, geregistreerd partnerschap. Anto dor di no hasi esei, Land Aruba ta diskriminá i ta aktua onrechtmatig. Pero den e kasonan ei tambe korte no obligá land pa bai bin ku leinan, nan ta lag'é na land, pero solamente a bisa ku Land Aruba ta trata onrechtmatig wak pa regla e kuenta ei. Anto sepa ku e spraakmakende zaken na 2020.